sadang mama kandungan badan diri 9 bulan 1 hari meninggal serius ditambahkan jika dihina diranakan Bismillahirrahmanirrahim. Di Lubuk Batu Pulano jalan nak urang ampe angke duduk basabab bakarano alah semua pakai diorang sialik. Karih tasuruak dalam banta basusun ampe sambil duduk ambu menyambah sambah lalu penenggaki. Sajorong manggali lambah bapakai baju biludu gandum. Jikok tadorong ambu menyambah sekali jawa baiku ampun. Kali lawa di Pulau Rimbang anak rusuh mati tadabiah. Salah jogawa tolong timbang jikok nandoso ampunan labih. Kasah ambun kasah biludu batanti bajai tapi baturap jo banang sirah alah tahampai di sandaran. Rila jo maaf barikan ambu telah dia dahulu kehadapan nenek mama nan sariri duduk di tapi. Nan saedaran madok ke tengah jo salam sajo ambu mujiakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di hari sehari nangko di malam samalam ko kini hari bayi kutiko elok langit sadang babulan tarang bintang gujarah berkelirian. Sadang wakatu bungo kambang laie takambang angin pun tibo ajuang balai di musimnya. Dicalik nan jauh ala datang nan dakek pun ala tibo ala sanang dalam hati sajuk dalam kira-kira. Manya mama ambo. Tabang dibari basi tumpu hingga dibari basi cakam sambah marapak batujuan. Laia kepada mamak surang batinyo kepada kita nambah samo. Tagak dia dek di pusako di dalam bari hijau balabeh dia teh cepat dengan gantang. Jalan rajo titian batu itulah kato nang sebenarnya. Dibubuik batang sitawa urek manjelo di batang ayia disabik juo kato baawa supaya nak tibo kato nang aki. Kok tempo dia wanya cako kedatangan nenek mamak pasarato sanak saudara. Datang dari jauh lah basonsong ko daki Allah basalami. Lah basuruh naik ke rumah lah duduk pulo di jorong kedudukan. Baru punya kini ko lay mama ambo. Sesuai bana ba undang-undang mama ambo. Talpai pucuak ketika pangka tiuk-tiuk tando menyatakan cewang di langit tando kepaneh gabak di hulu tando ke hujan. Kilek baliwang lah ke kaki, kilek camin lah ke muka, condong marawa kelalawan. Dek karano lah bacapek kaki baringan tangan, anak muda matah menatiangkan ayah sarato di pinang kopi.
ditatiangkan ke hadapan nenek mama pasal ratu kita dan pasal. Nah menjadi buah pinta jo kerandak dari kami selaku silang sapangka karakuk dan berjunjung pangka nenek mama junjungan orang Semando. Tangan dibasuh, air diminum, pinum kopi dimakan supaya nak senang dalam hati, sajuk dalam kira-kira. Pinta buliah kandak balaku, sekian dahulu perbincangan.